Love somebody, to love somebody the way I love you. Saya yakin kita semua dan utamanya dunia musik terperanjat, tidak siap dan bersedih mendengar berita berpulangnya Mike Mohede di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Mike pergi dalam usianya yang sangat muda. Dalam hati, barangkali kita bertanya, mengapa ia kembali begitu cepat? Tetapi bagi manusia yang beriman meyakini bahwa Tuhan menjanjikan kebaikan baginya. Saya beserta Ibu Ani dan keluarga mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas berpulangnya Mike Mohede. Semoga Mike hidup tenang di sisi Tuhan. Kami memiliki kenangan yang indah ketika 2 hari yang lalu pada tanggal 30 Juli 2016 dalam acara syukuran 40 tahun pernikahan saya dan Ibu Ani, Mike Mohede beserta Vina Panduwinata dan Lala Carmela masih menyanyikan lagu yang berjudul Don't Forget to Remember Me. Kami tidak menyangka bahwa lagu manis itu adalah lagu yang terakhir kali dilantunkan oleh Mike. Sebagaimana yang menjadi judul lagu itu, Mike Mohede, percayalah bahwa kami tidak akan pernah melupakanmu. We will never forget you. Selamat jalan, Mike Mohede. Don't forget.